Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hasnan Allah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Salam marshal düşük lermi mahkvay. Tavsa ve vahu şerha vahu şinduya. Di halkidin dinah ve binç qayq mannet edoş dek dozit. دي عالصة جنشنا جنشن خوش دويز ويقايقم دنيرة وش اللي عدتها أق ويتانا قبل يويلين بتشالق يو ويقاني يو ويبتشالق تهاي خليورش تندر ويزول ميخير دويزا قبل يشبك زكايا وات قبل يشبك نوحشي بتشالق تنقيسم دي بعشر عليه شمول تنمارشوا يهلك در يدو قبل يشبك القمال دنيروي وسقبل يعدو قبلنا حقيقة شو عيازين شو سويت زينة بيلناش إتناخ إسقطعو بانخ إتوضع تسقيترش حرس عديرزوش حرس عديرزولو شو تسقيتش بشبو دلاش دوش خرداس مسملك سنة أتصنول أقول سنقمر عديتش ملكش دلل أتصني ورش أجيب ملك إنسان تيمش دلل أتصني الله ورش خلشي حقا ريز بوش بش خير بوندور وبقي جان إدو داغري حقوشتي ويتقعد ألير إشتي عدتا ويتسعال قيتيش حالدو ويقعتان دولش ديك وحدني قاردو تديز وينا زولم قردو تنخ تيوات نظام نخ بيدي إسخاء ديز وين بوغ در ويقص أميلا شو دلنا وينيت خلاك سنة هنس إقامل نوحش محتعدين دو إذا إقامل دوزين سنة تان أردل بار إسا حلقة خام أربل فيسبوك شوح وين ما أرلدوش وشن خوش دو بيتيتسي أورسا قايقن بر بريزيدنتي كاسبين أوكراين يرى دون ديبوتاتو فقال سويلا ديبوتاتو بوش مخصوص سيهو يقني قرماش وقر سيرجي قرماش سو إبتيتسي هنا قوتانا قايقن بياشو إسا واجنا أل مت يعتقوا يتردوشون هذا فيسبوك شو عدور فيسبوك شو عمسو واتس أجل هروهر قرماش قاعد سيبوش خل هرديك إساعد حلقة أربل خامبو رقبو عقويش دورش هو بين قايقن بو ويج نوتشك ويدنش حلقة قد يدي حلقة ويبنش قايق ماخ قيتش سنة وشو عدريك قال نيجي دورش قديتو خلرنا ويقمل لنتوش ادو وكيس دروش سنة تدوش قمال دور هرا يقايقن بول بنا جو قنقا أس بريزيدنتو دو الجواب دلله يتون فوقو بين بيتيز يقايقن تشقبل فيسبوك شو عبورة وشو عمسوات مسير انترنت يات خاطها ناهن دقا شو خايته ويشا لادن برش قمال قيقم تن بولديرا وزن بولدوكس اشتر شو دقا شو نوش مساجي الا نيت درش وحوشن دوي قطن ديرا ويهرا دبيوشر بوينس خو بوخ قوم كل وين هم تبو دلاحر اوكراينا سوقر قيق وشوك ويبوخو بدوكو بول قيتش ولشو ميوخشو عندك دو دوكو مادات سيرجي قرماش الور بسم الله الرحمن الرحيم وزن البول وشبوت ورقيقم دبيو شوي 15 августа я зарегистрировал на сайте президента Украины петицию о признании государственной независимости Чеченской Республики Ичкерия и установлении дипломатических отношений с ней. Логика была простой. Во-первых, такой шаг станет фактически началом юридического демонтажа Российской империи. Во-вторых, этот акт справедливости по отношению к чеченцам, воюющих за нашу независимость. В-третьих, это вдохновляющий пример для других народов России и прецедент для других демократических правительств по признанию их независимости. Войны богцу.
Явной аналогией было польское правительство в изгнании чеченскому. В годы Второй мировой войны, находясь в Лондоне, оно также не контролировало территорию своей страны. Тем не менее, заключало международные договора, имело армию и выполняло другие представительские исполнительные функции. Петиция собрала необходимые 25 тысяч голосов за 2 месяца, вместо отведенных 3 месяца, то есть за 90 дней. После этого, как и положено, президент Зеленский официально отреагировал на нее, уведомив меня, что Министерство иностранных дел Украины предложено рассмотреть затронутый в электронной петиции вопрос в соответствии с компетенцией, а также внести соответствующие предложения. Решение о признании иностранных государств согласно Конституции Украины принимает лично президент. Но в перечне функций МИДа есть внесение предложений по этому вопросу, с которыми, впрочем, президент вправе согласиться или не согласиться. Вчера мне пришло официальное сообщение, что МИД Украины внес соответствующие предложения на рассмотрение президента Украины. К сожалению, не сообщается, какие именно это предложения. Но, наблюдая в последнее время за движениями в чеченских диаспорах, круги от них, расходящиеся в нашем политикуме, и явные атаки на правительство Ахмеда Закаева, я думаю, президенту Зеленскому предстоит сделать очень сложный выбор. Кажется, в вопросе 3 гетманов, кажется, в вопросе 3 гетманов чеченцы переплюнули даже нас, украинцев. Вместо консолидации ради построения собственного государства начались дискуссии насчет легитимности правительства, которое может быть признано. Но ведь другого нет. Правительство Закаева уже фактически официально сотрудничает с украинскими государственными структурами, в том числе по защите чеченских добровольцев, которые еще при Порошенке просто экстрадировали в Россию и вносили в санкционные списки СНБО. И если оно нелегитимно и кавычки является, то и вопрос государственного признания ЧРИ не может стоять аж до появления легитимного из-за этого кавычки является. Я не знаю, это болезнь гетманизма или работа Москвы, но то, что сейчас происходит, может стать трагической ошибкой и для Украины, и для Ичкерии. Более того, автоматически это станет политической и пропагандистской победой Путинской империи, убивающей оба наших народа. Я призываю чеченские диаспоры консолидироваться вокруг идеи официального признания государственной независимости ЧРИ и ради этого прекратить распри в вопросе легитимности ваших органов власти. В конце концов, Закаев и члены его правительства – это всего лишь люди, которых при определенных политических договоренностях вы сможете заменить. А признание государственного суверенитета – это не о личностях, это о государстве и навсегда. Ваше правительство вам потом и формировать ее персональный состав, но сначала она должна быть признана в первую очередь вами. Я призываю лидеров чеченских батальонов, воюющих в Украине, не самоустраняться от политических процессов по принципу «мое дело – война», а приложить усилия в консолидации чеченских диаспор и признанию украинским государством государственного суверенитета Чеченской Республики Ичкерия. В конце концов, разве не за ее независимость гибнут ваши воины? У нас один враг и одна цель – свобода и выживание наших народов. Все остальное политический фон, который можно изменить. Я обращаюсь лично к президенту Украины. Владимир Александрович, вам предстоит действительно сложное решение. Возможно, оно неоднозначно в юридическом плане, но вы уже вошли в историю не как политик, принимающий процессуально правильные решения, а государственный деятель, как ломающий устоявшиеся практики, руководствующиеся принципами справедливости и исторической перспективой.
сейчас само время требует принятия именно справедливого исторического и политического решения. Оно должно выражать волю народа и национальные интересы Украины. Признание государственного суверенитета ЧРИ отвечает и первому, и второму. Любые формальности второстепенны. Негативное решение по данному вопросу однозначно станет победой русско-имперских имперцев, ведущих войну с чеченским и украинским народами. 18 октября Верховная Рада Украины признала постановление, в котором заявила, что не признает оккупацию Российской Федерацией территории Чеченской Республики Ичкерия и считает существующий там режим оккупационным и нелегитимным. Пришла пора поставить логическую точку в этом вопросе и признать сам факт государственности оккупационной, оккупированной сейчас Ичкерии, а также установить официальные отношения с тем ее представительством, которое Украина считает легитимным. إيش بالحقيقة بوقتو депутату бошуцу галцевала депутату ваца башол юрждатис и петиции хайкина гуис президенту это ясно что бодится войн хамаха ара президенту его дона хаястушек нохши قام بچاق بقوة چون قيسم چون مرشو يهلك در يقابل در حقيا بوه متعبيش أستدو ويقيقن بنك قوبوهك إتساخلر كيش وچون حيقن دولش وچون نگوشتو إس نوخشي قوم دوغلوش وچون قابل يدرشون دو تصوبوه ويحال من قيقن سدرك تساخلر نوخشي قام تريش بچاق تيش چون دعلا ويرو تساشي كوياتو تيح تان زكايو هر اللي وج اللي بوش ريز بوش ديوتك سونا خاشون سن زكايون ألك بريزيدنت ألك بسايس ألك قيشوخ ألك قيشون ألك خاشون سن سونا ما دبزس إذا سكورتنك غارت وولش كوبت تسلوش ساوات بيكوغا يورشع غور يور قل أول مصلا إيش دوت شعدات سوي تانا ويا خزا ولاين وقيقمن ويقانم ولاينا صوبريخ التعلو قيتيش أخ تدور تدو دار مولا تدير شي ويا ويش قوم قولن بنا خارج مش بير بعيد الواتر دو ديال بوربانز ستو تهوت دوش قطع ما دوشون سيالغنا قطع بوينا يهودو ألشي يوروبيسكي برلمانتو تلات ستنبو اس فيسبوك شو باكنيز واتساب شغلة دا عايدين أسيس تسارة قبل دينك روسي سبونسر تيروريزم بشعلقي يوال تسار وين تقولنك دار شين كوشتي يوغ ديجي تسار شين أكلت إيه تسار وين تعملي سنخرسو هين شين كوشي أنسان تعيه دونا وين ديك خدور شوق دو إذا دار مولا يوغ كتير وبشعل قبل يتش نوشي قوم بقو حقيقي حيل شيء هو قلتناخ هو رسيح تنخلش ديك بدوكو ديك نشدو واليوروبيا رسي قرع تالج اندولو تير قويش كوارت يعبور اخشتو ستين تريليون شكا اخشتو قوزا تالج اندولو اي اخشا اوكرينا ديرزو دوشاش بوغتار وي اي اخشا وين حداق وي بقو نوخشي قومنا سندين ظلم زي ظلم متوات ديتا مت يور وين تاق قص اخشنا وين ديرز ديت وهيك لكلشان ويبقى بغيتشان نيس ويبرت نقيتشان اي انزامنخ كرع دولشوخ ايواتن هم شين بيدي ديرزو هيك لخلما ديس خيتم خلما بيس إدو ويبوش دير خيتم يخل صوبر يخل سعال لقيتنا ويش دولشن قربنا ودايتش دير ايتم حبي الله وين الحمد لله سوشين لوك شاعدو يتقس ديل أدم دوه دنيا شادو ديل دنيا دوهر حماس تو دعوا الوقت سو حوس خلق ديها وقت سيها وقت شي عارش وني وقاتشو أخوينا ديك حلمدو حقوش ديك هرسن حلواتنا دو شو تعالي تغيي تشرشو الله دال ويتعي بيرتي يوال اشترشو دقاشو ليرن دروي دال مولا ديكش عار دير زردو مرشو عالشو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.